Jakobine, massakkut bankip kantinaaniippugut. Tassa pinnga iigassinni nivingasut oqaluttuarilaarniarpatit. Aappi. Taakkua eqqumiitsuliortoq sananikuuai. Oqaluttuariniarpaa Kalaallit Nunaat qanga qanoq aallartissimanera soorlu ammit taakkua aalisarnerlu, taakku inuussutiginikuuaat piniarneq aalisarnerlu. Taava qulaaniittoq tassa pinnguartarfiit, meeqqat pinnguartut. Taavalu ataani nitsit aalisakkallu, tassa kalaallit inuuniutiginikuugamikku aalisarneq. Taassuma takutinniarpaa. Taava uku manisat, tassa Kalaallit Nunaanni ileqqorigatsigu errorsigaangata silami manissineq. Tassa taanna takutinniarpaa aamma tassani. Taava qulaaniittoq erinarsortut, taavalu kiinappaa, tassa kalaallit nuannarisaat isiginnaartitsineq, erinarsorneq, tassani takutinniarpaa. Taavalu una qeqqaniittoq angisooq. Tassa taanna blokkit, inissiat sanaartornerani inuppassuit inissianut blokkinut nussornikuugamik. Taavalu taassuma sanianiippoq. Taakkuninnga najugaqarnermi målerit, tassa innaalliissat atuineranut, taavalu imeq kuuginnartoq, taakkua takutinniarpaat. Taavalu qulaaniittut sanningasut aalisakkallu, tassa taakkua kalaallit inuuniutiginikuusaat imaluunniit suli ingerlataat, aalisarneq, piniarneq, aamma inuunermik naleqartarami taamatut inuutissarsiuteqqaarneq. Tassa imaappoq inuppassuit ajunaarnikuupput imaani, taanna takutinniarpaa. Taavalu ukua teknologi ineriartornerani aamma qanoq ineriartorsimanera Kalaallit Nunaanni. Ledningersuit timmiaqqat imaluunniit tulukkat aamma tassani mitsimaartartut suli massakkumut nalunngilagut. Taavalu fjernsynillu, telefonillu, raatioqarnerlu tamaviisa aamma takutippaat taassuma ullumikkumut qanoq ineriartornerput. Torrallassuarsimavaa. Assut. Tassa eqqakkat atorluaqqilluinngooqaat. Aappi, tassa ukua sananermini atorsimavai igittat katersorlugit, qanoq illugit atorluarsinnaanerlugit ukua atisamani Sivimmiittut tassa Røde Korsiminngaanniit pisiariartorsimavai manisat takutikkusullugit meeqqat atisaat. Tassa ullumikkumut allaat suli manisisarpugut, suli atuupput, immaqa peerunnavianngilaq. Nangeqqinnissaa soorluuna nangeqqittussiatut arlaatigut suliarisimagaa? Asukiaq, taannartaa naluara, kisianni banki ammartussanngormat taamatut sananikuusimavaa. Taamatut teknologi qanoq ineriartorsimanera, kalaallit qanoq ineriartorsimanera takutikkusussimavaa. Sapaatip akunneri kingulleq maani Grønlandsbankimi aaqqissuigatta advokatit, nunap advokatit ilagalugu kingornussarsiassat testamentiliorneq, toqukkut peerunnermut tunngasut, taavalu avinnermut tunngasut, taakkua paasissutissat saqqummiunnikuuagut. Inuit arlallit takkunnikuupput paasisaqarusullutik tassunga tunngasumik. Taava inuppassuit nalusaramikku kingornussarsiassat inississagaanni qanoq iliortoqarsinnaaneq imaluunniit inooqatigiikkaanni katinnikuunani meeraqarluni, meeraqarnaniluunniit, taavalu lejlighedimik pisinermik, illumik pisinermik, taavalu testamentiliorsimanani qanoq kinguneqarsinnaanera taanna advokatininngaanniit saqqummiunneqarpoq. Taavalu avinnermi aamma qanoq iliortoqarsinnaanersoq, malittarisassat inatsisit malillugit, avinnermi qanoq inissittoqarsinnaanersoq meeraqaraanni, meeraqanngikkaanni, taavalu aappariinnerup iluani saniatigut meeraqarsimagaanni qanoq inatsisit malillugit iliortoqarsinnaanersoq. Taavalu saqqummiunneqarluni aamma aalajangersimasumik kingornussassamik tunniusserusukkaanni soorlu illup meeqqanut imaluunniit ernguttanut tunniukkusukkaanni qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Amerlasoorpassuit atortaramikku oqaasiinatigut tunniussilluni oqarluni erngut tama illu una piumaarpaa peerukkutta. Kisiannili pappiarartaatigut aaqqiinatik taamaasillutik Qulakkeersinnaannginnamikku taassuma neriorsukkami taanna illup pisussaagaa, taamaammat pingaartorujussuuvoq pappiaqatigut inissiinissaq testamentiliornikkut imaluunniit suli uummatilluni pigisamik tunniussinissaq taanna pingaartorujussuuvoq qulakkiissallugu pappiaqatigut aaqqinnissaa. Naammattoortarparput ataasiarnata maani sulinitsinni neriorsuisut taanna illu ernguttama pisussaavaa, kisiannili oqarlutik aamma ernutaasut uanga illu taanna nalilik uanga kingornuttussaavara. Kisiannilu pappiaqatigut inissiisoqarsimanani. Taamaammat qulakkeerusupparput imaluunniit paasititserusuppugut taamatut iliortoqassappat pinngitsoorani pappiaqatigut aaqqiisoqarnissaa eqqartuussiveqarfikkut imaluunniit inatsisilerituut aqqutigalugit, advokatit. Taanna qaqugukkut piguni pitsaanerpaasarpa? Tassa sukkulluunniit kinaluunniit advokatimut imaluunniit eqqartuussiveqarfimmut saaffiginnissinnaavoq taakkua kingornussarsiassat imaluunniit tunniukkusutat pappiaranngorlugu suli qulakkeerusullugu tunniunneqassasut. Sukkulluunniit sananeqarsinnaavoq. Tamakkumi soorlu eqqartuussisulerisut ilaatigummi aamma akeqartarmata akisusinnaasarlutik. Tamakku aamma avaqqullugit kingornussisinnaanermut tunngasunik sulisoqarsinnaava? Aappi, illoqarfigisami eqqartuussiveqarfiit taakkua aqqutigineqarsinnaapput. Nammineq sanasinnaapput pappiaqqamut allallugu, taava inuit marluk uppernarsaasut. Uppernarsaasoralugu ilumut taamatut iliorluni nammineerluni. Imaluunniit aappariit marluullutik taamatut iliorlutik. Taava taanna pappiaraq pingaartorujussuuvoq aamma eqqartuussiveqarfimmut tunniunneqarnissaa. Taava qulakkeerneqassaaq taanna kingornutsikkusutaq tassunga inummut eqqortumut tunniunneqassasup taakkua inuit peeruppata. Jakobine, taamatut testamentiliortoqarsimatinnagu toqusoqaraangat taava qanoq pisoqartarpa? Aappariit katissimanngitsut aappaasoq peerukkaangat. Taava aappaasup kingornussinnaanngilaa testamentiliortoqarsimanngikkuni. Katissimanani inooqatigiikkaanni qulakkeerusukkaanni aappaasup pigisat kingornutissagai. Taava testamentiliortoqarsinnaavoq. Katissimagaanni testamentiliornanilu kisianni inooqatigiilluni aappaasoq peeruppat. Taava periarfissaagami ingerlaqqiinnarnissaq meeqqat pisassatik agguarnagit, taava kisianni qimataasut nuliaasut uiusulluunniit najugaq pigisallu ingerlateqqiinnarlugit. Kisianni piumasaqartoqassappat kingornusserusullutik, tassa imaappoq taava eqqartuussivik aqqutigalugu pigisat agguarneqassapput. Tassani aamma periarfissaavoq katissimagaluarluniluunniit testamentiliornissaq. Taamaasilluni qulakkiissavaa aappaasup peeruteriataassagaluaruni pigisat affai tassunga aappaasumut qimagaasumut tunniunneqartussaasut. Taava sinneri taakkua pigisat affai meeqqat meeraqarsimagaanni agguaanneqarsinnaapput meeqqanut imaluunniit nammineq aalajangersinnaavaa aamma pigisat kimut kingornussassanngortissinnaanerlugit. Aamma aappariittoqartarpoq aappaasoq allanik meeraqartoq immaqa naapinnginnerminni meerartaarsimasoq. Taava aamma toqukkut peerunnermi pinngitsoorani taanna meeraq kingornussisussatut aamma inissittussaavoq. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq, inatsisit malillugit pinngitsoorani kingornussisussaatitaavoq. Tassa oqaannartoqarsinnaanngilaq una uagut najortiginnginnatsigu tunerusunngilarput. Ja, taamatut iliortoqarsinnaanngilaq. Pinngitsoorani inatsisit malillugit kingornussisussaatitaavoq taanna meeraq. Taava soorunami pisattanik nalilinnik kingornussisaqartillugu taavalu taanna peeruttoq akitsuugaqarsimappat. Taakku akiitsut aamma matuniaqqaarneqartarput. Tassa taanna eqqartuussiveqarfimmi imaluunniit inatsisilerituut ilagalugu tassa pigisat tamaavissuarmik ataatsimut isigineqassapput. Illut, lejligheder, biilit, umiatsiat, bankimi uninngasut, pappiaqqat nalillit tamaavissuarmik ataatsimut katersorneqassappat qanoq pigisaqartoqarpa, taava tamakkua agguarneqassapput apeqqutaalluni qanoq kingornussisoqassanersoq imaluunniit aalajangiinnartumik meeqqat ajunngilaq anaanaasumik imaluunniit ataataasumik illit taakkua ingerlatiinnakkit. Taamaammat peeruttoqartillugu pingaalaaqaaq eqqarsarluarnissaq imaluunniit eqqartuussivimmut imaluunniit inatsisilerituumik oqaloqateqarnissaq. Pigisat eqqortumik agguarnissaat taanna perusullugu. Soorlu assersuutigalugu ilaqutariit nuliaq ueq pingasunik meerallit. Illoqarput nammineq pigisaminnik biileqarlutik umiatsiaqarlutillu. Uiusortoq qoriataarpoq. Taavalu testamenteqartoqarnani. Taamatut pisoqarnerani taava susoqassava? Tassa taanna aatsaannguaq eqqaasara namminneq aalajangersinnaavaa tassa taasarpaat uskiftet bo, tassa imaappoq. Taakku pigisat nikisinnagit taanna qimataasoq ingerlaannarsinnaavoq. Kisianni piumasaqartoqassappat kingornussisoqassasoq imaluunniit taanna toqukkut peeruttoq meeraqarsimappat allamik pinngitsooratik taakkua kingornussarsiassat agguarneqartussaapput. Taava testamentiliortoqarsimanngikkuni pingajorarterutaa nuliaasup imaluunniit uiusup pissavai. Taava sinneruttut taakkua meeqqanut agguarneqassapput. Katissimagaluaraniluunniit qulakkeerusukkaanni aappaasoq pissarsissasoq annerpaarpaamik taava pisariaqarpoq testamentiliornissaq. Jakobine, makkumi kisimiittuullutik inuusut soorlu immaqa meeraqarnatik aappaqarnatillu. Tamakku qanoq pisarpat? Inuit taamaattut kisimiittut meeraqanngitsut taavalu immaqa angajoqqaavi piarunnikuusut qatannguteqanngitsut. Tassa pigisatit namminneq aalajangersinnaavaat sorusunnerlugit. Namminneq pigisat testamentit aqqutigalugu inunnut aalajangersimasunut peqatigiiffinnut assigiinngitsunulluunniit tunniussinnaavaa, namminneq aalajangersinnaavaa, kisianni aamma pingaarpoq aamma testamentiliorsimanissaq. Testamentiliorsimanngikkaanni taava kingornussisussaatitaanermut inatsit malillugu ujarlertoqassaaq kina taava kingornussisinnaava. Angajoqqaat, meeqqat, qatanngutit, aanat, aatat, taavalu angajoqqaajusut qatanngutai taakkua inatsisit malillugit kingornussisussaatitaapput. Kisianni tamakkoqanngippat, tassa imaappoq ilaquttat qaavaniinnit nassaassaqanngikkunik, taava naalagaaffiup taakkua pigisat tamaavissuisa pissavai. Tassa imatut paasillugu qallunaat nunaata. Aap. Aamma pigisaqarsimagaanni nalituumik soorlu aningaasat imaluunniit illoq, umiatsiaq allalluunniit pigisat. Nammineq pigerusutat soorlu katittussanngoraanni aamma tamakkua nalunaarsorneqarsinnaapput pigisatut immikkut, tassa imaappoq særejemik taasarpaat qallunaatut. Tamakkua aamma inississinnaapput katinnginnermi, taava qimassagaluaraanni aamma taava qulakkeerneqassaaq taakkua pigisat nammineq kisimik pigiinnartussaallugit. Nuliarisamut imaluunniit uigisamut taakkua affai tunnatik kisianni nammineq pigiuaannarlugit. Nammineq aalajangersinnaavaa taamaasilluni taakkua pigisanik suli pigisinnaallugit. Tassa nunani allani takussaallattaasarput ajornartorsiutinngortartut tamakku, ilaa soorlu millionærimik kateriarlutik sivitsunngitsoq qimaqqillugu immaqa taava affai. Nunatsinnimi tamakku takussaagunanngillat taava. Peqarpoq, nalunngilara peqartoq, soorlu katitsinnatik pigisat allagartaleraat oqarlutik. Una illit pigisat, illit pigiinnarumaarpat, pappiaqatigut inissiinnassavarput katitsinnata. Qimakkaluaruttit illit pigiuaannassavatit. Jakobine, tassa bankimi aamma atuisussinnut neqeroorutit ilagivaat miljølån. Taamatut qallunaatut taaneqartartoq. Taanna sunarpiaruna, taavalu suna siunertariva? Taassuma nutarsaaneq miljølån tassa illunut, illuuteqaraanni iluarsartugassanngorsimappat igalaat nutarsarlugit qalissiaq, oqorsaatit, oliefyr kissarsuut nutaaq. Tassa imaappoq oliemut atuivallaarunnaarnissaq siunertaralugu nutarsaaneq. Aningaasanik atortoqarsinnaammat taava ukiumut 2,9 procentiinnarmik erniaqarluni, 2,90-imik erniaqarluni. Taava illuutilippassuaqarami Kalaallit Nunaanni nammineq pigisat akiitsoqarfiunngitsut imaluunniit annikitsuararsuarmik akiitsoqarfiusut. Taava periarfissaamik iluarsartorsinnaallugit illuutitik. Taavalu taamaasillugit illup nalinga aamma pitsaanerulersissinnaallugu nutarsaraanni ingerlaavaartumik. Taava assersuusiorluta 100.000 nalinganut illu iluarsartussagaluarpat oqorsarlugu oliefyr imaluunniit igalaat nutaat. Taava ukiuni tallimani, assersuutigalugu ukiut tallimani akilersussagaanni taakkua 100.000. Erniaralugu 2,90. Taava taamaasilluni qaammammut taamaallaat 1800 missaani akilersuisussaapput. Ukiuni tallimani. Uku erniat tassa uninngasuupput tassani aa? Massakkuugallartut 2,90-iuvoq. 3 procentimiinnikuuvoq, massakkut apparnikuuvoq 2,90-imut. Periarfissatsialassuuvoq illuutilippassuaqarami Kalaallit Nunaanni taavalu bankimi uagut taanna una neqeroorutigisinnaasarput inuit amerlasuut nalugamikku. Taamaasillugu ilikkartikkusunnaqaaq illuutilippassuit illutik iluarsartorsinnaagamikku taamaasilluni akisunaarujussuarnagu. Makkununnga soorlu solcellilersinnaanissanut aamma atuuppa? Aamma atuuppoq. Aamma taakkununnga atuuppoq. Qanormi atorneqartigiva massakkut? Arlallit atorpaat massakkut, kisianni kissaatigeqaarput amerlanerusut suli atorsinnaagaat. Ukua illoqarfiit anginerusut tamakkua immaqa ilisimaneruaat, ukua illoqarfiit mikinerusut, bankeqarfiunngitsut. Taava tamakkua angusinnaannginnatsigit paasititsinniarlutalu taama ittumik neqeroorumik maanngaanniit pisinnaasut, aningaasanik atorsinnaasut, illunut atorlugit. Taamatut taakkunani soorlu assersuutigalugu taakku eqqaasat 100.000 immaqa miatagooq igalaat ussiimmata nutaamik taarserusupput oqornarnik. Taava 100.000 kroner atorniarluni. Taava atorsinnaassagaanni suna piumasaqaataava? Piumasaqaataavoq illup nammineq piginissaa, tassa imaappoq kopianik perusuttarpugut illumut piginnittuunermut uppernarsaat. Taavalu neqeroorut, sanasuninngaanniit neqeroorut, imaluunniit rørilerisut oliefyri taarsissappat. Kisianni neqeroorutinik pissaagut sanasuninngaanniit, taavalu pinngitsoorani sanasut suliarisussaassallugit taakkua iluarsartugassat. Illit nammineerlutit iluarsartorsinnaanngilatit, miljølånersinnaanngilatit taava. Pinngitsoorani firma, tassa suliffeqarfiup suliarissavaa taakku iluarsartugassat. Taamaasilluni aamma suliassaqartitsissagatta ila illoqarfinni sanasunut, håndværkerinut suliassaqartitsissaagut. Taavalu inuit illut pigisatik taamaasillugit aamma iluarsartorsinnaallugit. Qanoq arlaatigummi isertitaqaqqaartariaqassapput soorunami atorsinnaassagunut taava inuit? Aappi, soorunami, aningaasanik atukkiisinnaannginnatta qulakkeersinnaanngikkutsigu inuit akilersuisinnaasut. Taamaammat isertitaqarnissaq taanna pingaartorujussuuvoq uagut naliliinissatsinnut. Makkuninnga tusaamasarparput håndværkerit, sanasukujuit, tilbudilioriarlutik, taava suliassanut kinguaattoorlutik, ilaatigut akitsortoorlutik. Tamakkuninnga qanortut kinguneqartarpa aamma bankimut atoqqissutoqarsinnaava taamaattoqarsimassappat? Neqeroorumik pisimagaanni, tassa imaappoq sanasoq neqeroorumik sanassaaq tassunga illumut piginnittumut. Illumut piginnittup taanna neqeroorup akueriguniuk tassa akuerissavaa. Tassa taanna tilbudip nalinga, tassa taassuma illuutillip akiligassaa. Saniatigut arlaatigut ajornartorsiutaalissappat, tassa taava illuutillip tassa taanna tilbudeq aallaavigissavaa. Neqeroornikuuvusi imatut akeqassaaq illup iluarsartornissaanut, tassa akiligassara. Soorunami atukkiissagaangatta inuup aningaasaqarniarnera qanoq inissisimanera nalilersortarparput. Isertitaa qanoq ittuuppat, aningaasartuutaasuuppat, taava qaammammut inuussutissaq qanoq annertutigisuua. Tamaavissuisa isiginnaareeraangatsigit taava aalajangiisarpugut atukkiissanerluta imaluunniit atukkiissannginnerluta. Kisianni soorunami uagut niuerutigisarpagut kisitsisit. Tassa taakku aalajangiisuusarput. Taakku misisoreeraangatsigit aalajangertarpugut akuersissanerluta imaluunniit itigartitsissanerluta. Kisianni atukkiineq ajorpagut, atukkiiniaannarluta inuk artukkerlugu. Kisianni piumasaqaatit, uagut maani atukkiissagaangatta piumasaqaatit tamaavisuisa malinniartarpagut. Peqarpugut, kundeprofili assigiinngitsut pigivagut. Taava apeqqutaalluni inuup qanoq atorneratigut, qanoq maani atugaqarnersoq, imaluunniit uningasuuteqarnersoq, kortit suut piginerai taava inuit inissititertarpagut. Taava tassani aalajangiisuusarput inuk qanoq gebyrimik akiliisassanersoq. Aningaasaatitik sumut atorneraat, soorlu ila nerisassanut atorneraat takusinnaanngilarput, kisianni soorunami takusinnaavarput niuertarfinni sorlerni atorsimaneraat kortit. Taavalu qanoq akiliisimanersut Nukissiorfimmut, PPS-eqarnersut tamaviisa takusinnaasarpagut. Taava kisianni inuit qanoq atorneratigut uagut soorlu qanoq uningasuuteqarpat, qanoq atugaqarpat, kortit suut pigivaat, taamaasillugit inissititerisinnaaгаtta. Inuit ilarsui bankimut iserneq ajorput, akissarsiatik tigugaangamikkit korteq, taava ila soorunami maangalu iserpiassanatik atugaqaratillu uningasuuteqaratillu. Soorlu ila taamaattoqarpoq, aamma atugaqartoqarpoq, taanna korteqarpoq, Visaqarput. Annertuumik atugaqarpoq, ila inissititersinnaagatsigit sullitagut qanoq kundeprofilimut sorlermut inississinnaanerlugit. Jakobine, makkumi soorlu umiatsiaararsorlutik aalisartut, imaluunniit piniartut. Qanoq ilissinnut atorluaatigisarpat, soorlu motori taarserniarunikku, qanoq iliortoqartarpa? Tassa nalilersortarpagut qanoq isertitaqarsimanersut, kisimiittuunersut, inooqateqarnersut, nuliaasut, aalajangersimasumik suliffeqarnersut imaluunniit qanoq inissisimanerat. Tassa aningaasaqarniarnera tamaavia isiginnaartarparput qinnuteqartoqaraangat. Taava aamma taamatut piniartut, umiatsiaararsortut, pinngitsooratik motoorertik taarsertussaavaat piffissap ilaani. Taava isertitaqarnermi, isertitaqarluarnermi nalaani taanna toqqortuinissaq pingaalaartorujussuuvoq. Imaassinnaavoq ukiut tallimat qaangiuppata motoorit taarseraat. Imaluunniit angallatertik iluarsartortussanngoraat. Taava toqqortuilaarsimanissaq taanna pingaalaaqaaq. Taava taamatut uagut naliliisinnaagatta aamma ilumut taanna inuk qinnuteqartoq atukkissinnaavavut takutereerpaat toqqortuisimalluni. Taava atukkaminut aamma akilersuisinnaaneq aamma takusinnaavarput ingerlassinnaagaa. Kisianni nalilersortarpagut inummiit inummut, oqarsinnaanngilagut inuit naapoori marluk pinngitsooratik assigiinngitsut pisasut. Kisianni atuinera apeqqutaavoq, taavalu aningaasaq qanoq ingerlaartittarsimanera apeqqutaasarpoq. Kisianni pingaalaaqaaq taanna toqqortuinissaq pinngitsoorani motoori taarsertussaammat piffissap ingerlanerani. Innersuutiginaqaaq taamatut toqqortuinissaq umiatsiaararsortunik.